Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Jonathan lian na in choi moi ka phut lo ti la sakha guitar per kan zir ho nga ela hi ke po hi fourth fret a kan vuanga chuan G in kan langa asanga hian C9 hi kan mang me nga oi samjok la aniama D minor a E minor B minor khang ke kan mang chuan hela po hian strumming pattern chi kha tom lenga te kan strumming nga down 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 up ti kan zom le charang down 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 up ka clear chin kan din hun re thei pachia kan ni nei lu kan nei velo mi te ne yang ro lu ma se iswa kan nei en kim nei tu kan nei di khan kan stramanga ahlan en karon play milanga uluk do ni longai thlale don nya Ka clear thin kan din hun re thei pachia kan ni nei lu kan nei velo mi te nei ang ro lu ma se I swa kan nei en kim nei tu kan nei kei ve mai min ma ngai hi chiar china ka in mutling silo nang fakatim le chi kay zong ka in si chi ma se iswal berpo iswal min si silo kay ve mai min fa ngai hi lalpa ti ko ve ya ka khen phal ngai lo che choi moi u tin I rong ka bo lai lo hey ka tu be lal pa na fak thei che nom sak ka dilo che tro hui ka dilo che fin tham ka dilo che choi moi ka phut lo ve hey chang ka tu bere on fa thei che hi